Аҕа дойдуну көмүскээн, мантан баран өлбүттэргэ, аймах дьонноро кэриэстээн памятник тутан бүтэртэр. Муос дуобат курдук быһыылаах баар оһуор ойуу эҥинэ, көмүс буукуба суруктаах кылбайар маҥан эркинэ. Ийэ сир көҥүл туһугар харса хааннык охсуспуккут, эһиги кыргыс толоонугар чиэстээхтик охтубуккут. Киэн кэриэс, албан аат буоллун, эһиэхэ үйэлээх сааска, сулус курдук сырдык буоллун, өлбөт мэҥэ үтүө ааккыт. Үтүө киэһэнэн бары телевизоры көрөөччүлэр. Улуу Кыайыы биэһин сылыгар аналлаах 1941 45 тыыннаахтар умнубат сыллара девизтаах Курбуһах нэһилиэгин программатын саҕалыыбыт. Былырыын 11 этилэр ветераннар. Быйыл икки киһинэн итэҕэс буоллулар. Хаҥаабат аны кинилэр кэккэлэрэ умуллан эрэр уот курдук хайдах эрэ. Кэм кэлэн суох буолуохтара бары, киһи тииһэ тоннон түһэринии биир-биир. Сэрии хаалларбыта сырҕан баастары, ол саллаат сүрэҕин тобулу уулаан сиир. Ол эрээри биһиги өйбүтүттэн сүтэн-оһон хаалбаттар түргэнник, Сталин төбөлөөх мэтээллэриттэн өйдүүбүт кинилэр кимнээхтэрин. Киһи сылдьыбыт суола уһуннук сытар, тупсаран, оҥорон иһэллэр атыттар. Ол аата оспоттор ааспыт сыллар умнууга хаалбаттар тыыннаах чахчылар. Европа норуоттарын атыйахтаах уу курдук аймаабыт, киһи аймаҕы иһэх гынан тэпсэргэ санаммыт фашистскай Германия Гитлер хаанымсах үөрдэрин былаанынан советскай норуоту кулут оҥосторго сананан, 1941 сыллаахха бэс ыйын 22 күнүгэр сэриинэн саба түспүтэ. Ити удааннаах сэриигэ Ийэ дойдуларын көмүскүү биһиги Курбуһах нэһилиэгиттэн аан маҥнайгы суһаруокка арҕаа границаҕа сылдьар хас да хорсун уолаттарбыт түбэспиттэрэ. 1941 45 сыл 1418 күннээх Улуу Кыргыһыы хонуутугар эдэр чэгиэн 170 киһи армияҕа уонна үлэҕэ ыҥырыллыбыттара. Итинтэн кыргыс толоонугар 103 буойун сырдык тыыннара быстыбыта. Кинилэр ортолоругар гвардия майора Николай Алексеевич Аммосов, хорсун командирдар старшай лейтенант Иннокентий Егорович Пестряков, лейтенант Константин Дмитриевич Пестряков, орденнаах снайпердар Никифор Пестряков, Гаврил Пухов. Саталлаах артиллеристар, кавалеристар, сапердар, хорсуннар өлүүлэринэн охтубуттара. Кинилэр сырдык ааттара үйэлэр тухары умнуллуо суоҕа. Сэрии суоһар толоонугар сылдьан өлбүттэртэн 27 киһи память кинигэ маҥнайгы иккис туомнарыгар тахсыбыттара. Сэриигэ сылдьан бааран, 60-тан тахса киһи төрөөбүт төрүт буордарыгар эргиллэн кэлбиттэрэ. Олор истэригэр суоһар кыргыһыыга 4 сыл устата өлөр өлүү уот уудалҕаныгар сылдьыбыт артиллерист Василий Афанасьевич Аммосов. Үс да улаханнык бааһыран баран, бойобуой кэккэттэн туораабакка кыргыспыта, Ленинграды босхолоспута. Икки төгүл хорсунун иһин медалынан наҕараадаламмыта. Кинини кытта армияҕа бииргэ барбыт доҕоро Иннокентий Николаевич Бурнашов эмиэ хас да төгүл бааһыран баран, сэрии бүтүөр дылы бойобуой кэккэттэн туораабатаҕа. Хорсунун иһин медалларынан наҕараадаламмыта. Кинилэр иккиэн 1946 сыллаахха дойдуларыгар кэлэн, нэһилиэктэрин, холкуостарын өрө көтөҕөр иһин күргүөмнээх үлэҕэ туруммуттара. Василий Аммосов сүүрбэччэ сыл бригадирынан, уһун сылларга ат сүүрүүтүн тренеринэн үлэлээбитэ. Уонна сэрии ыар бааһыттан 1989 сыллаахха биһиги кэккэбиттэн туораабыта. Онтон Иннокентий Бурнашов колхоз хонуутун кыайыылаах үлэһитинэн, кэлин оскуола-интернатка хаһаайыстыбаннай үлэҕэ үлэлии сылдьан 1970 сыллаахха өлбүтэ. Сэрии толоонуттан Слава орденнаах Капитон Ермолаев, Кыһыл Сулус Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх орденнаах Николай Пухов, ыарахан бааһырыыны ылбыт хорсунун иһин медаллаах Афанасий Местников, сэрии ыар содуллаах бааһырыытын ыллартаабыт Петр Местников, Николай Афанасьев, Николай Ушницкай, Спиридон Пестряков, Михаил Винокуров, Петр Трулин, Семен Пухов, Порфирий Протопопов, онтон да атыттар кэлэн дойдуларыгар үлэлии-хамсыы сылдьан биһи кэккэбититтэн туораабыттара. Биһиги кинилэр албан ааттарын үйэ-саас тухары өйдүү сылдьыахпыт. Билигин сэрии толоонуттан эргиллэн кэлбит 11 бойобуой доҕотторбут биһиги ортобутугар бааллар. Дмитрий Федорович Аммосов сэрии бастакы кэмигэр Старай Русса оройуонугар ыараханнык бааһыран Кыһыл Сулус орденнаах 1904 сыллаахха дойдутугар кэлбитэ. Кэлээт да колхоз нэһилиэк салайааччытынан үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Ленин орденынан наҕараадаламмыта, нэһилиэк бочуоттаах гражданинын аатын ылбыта. Дмитрий Васильевич Местников Японияны утары сэриигэ кыттан Слава орденнаах кэлбитэ. Петр Иннокентьевич Местников 1943 сылга дылы армияҕа сылдьан кэлбитэ. Дойдутугар кэлэн сүүрбэччэ сыл колхоз бригадирынан, үтүөкэн тутааччынан, чемпион булчутунан буолбута. Слава үһүс степеннээх орденнаах. Онтон Михаил, Дмитрий Копыреттар, Гаврил Амосов, Василий Федосий Бурнашовтар, Иван Васильев, Иван Копырин ааттарынан биһиги киэн туттабыт. Биһиги нэһилиэкпит биир саамай ытык миэстэтинэн оскуола иһинэн аһыллыбыт Албан аат музейа буолар. Бу музейы Ефимов Степан Степанович оскуолаҕа директордыы сылдьан астарбыта. Музей баай ис хоһоонноох, кэрэ көстүүлээх буоларын туһугар оскуола оҕолоро, үлэһиттэрэ, нэһилиэк дьоно бары турунан үлэлэспиттэрэ. Музей үлэтигэр элбэх сыратын, күүһүн биэрэн, бэриниилээхтик үлэлэспитэ, олоҕун тиһэх күннэригэр дылы олохтоох оскуола учуутала Аммосова Маргарита Семеновна. Музей араас ис хоһоонноох көрсүһүүлэр, уруоктар, экскурсиялар ыытыллаллара. Нэһилиэкпит киэн туттар дьоннорун сырдатар үлэлэр ыытыллаллар. Билигин биһиги оскуола выпускницаттан, учууталтан, музей салайааччытыттан Октябрина Дмитриевна Пуховаттан Улуу Кыайыы биэһин сылын көрсө музей үлэтин кэпсииригэр көрдөһөбүт. Бу нэһилиэк историятын үөрэтэр оскуола музейыгар олоробут. Музей аан бастаан Ленинскэй зал курдук 1997-1998 үөрэх сылларыгар оскуола учуутала Аммосова Маргарита Семеновна көҕүлээһининэн уонна кини саҕалааһынынан тэриллибитэ. Билигин музейбыт Маргарита Семеновна Аммосова кылгас, ол гынан баран чаҕылхай олоҕун кэриэһигэр кини аатын сүгэр. Музейга нэһилиэк историятын көрдөрөр дириҥ ис хоһоонноох элбэх баай материал баар. Бу матырыйааллар нэһилиэк кырдьаҕастарын, чуолаан Охлопков Афанасий Егорович, Аммосов Дмитрий Федорович уонна да атыттар көмөлөрүнэн хомуллубутун бэлиэтиир наадалаах. Музейга Курбуһах нэһилиэгин олоҕо Советтар тэриллиилэриттэн саҕалаан киэҥник сырдатыллар. Ол курдук советскай былаас бастакы сылларыгар саҥа олоҕу тутуспут Курбуһах дьонун туһунан Советтар тэриллиилэрэ диэн стендэ кэпсиир. Туспа стендэ ананар биһиги биир дойдулаахпытыгар Окоемов Николай Николаевичка. Николай Николаевич Окоемов советскай государственнай партийнай үлэһит этэ. Кини 1931-38 сылларга ССКП обкомун иккис секретарынан, Саха Киин ситэриилээх комитетын чилиэнинэн үлэлээбитэ, ССРС Верховнай Советын маҥнайгы ыҥырыылаах делегата этэ. Колхознай тутуу Курбаахха историятын туһунан маҥнайгы колхоз председателлэрин, колхознай тутуу төрүттээччилэрин, бастыҥ колхозтаахтар тустарынан уйгулаах олоҕу тутуу диэн стендэ билиһиннэрэр. Курбаахтар өссө биир киэн туттан кэпсиир киһибитинэн буолар биир дойдулаахпыт Иннокентий Васильевич Пухов. Олоҥхону аан дойдуга аатырдыбыт бөдөҥ чинчийээччи, эпосовед, республика наукатын үтүөлээх деятелэ. Бу кини олоҕор туһунан стендэ, аллара эһиги көрөҕүт кини кинигэлэрин, үлэлэрин, суруктарын. Музейбыт улахан болҕомтону сэрии тематыгар уурар. Ол курдук Курбуһах нэһилиэгиттэн сэриигэ сылдьыбыт буойуттарга анаан «Сэрии ветераннара» диэн 9 планшеттан турар стенданы көрөҕүт. Бу планшеттар ветераннар ханна, хайдах сэриилэспиттэрин, кинилэр олохторун, дьиэ кэргэттэрин туһунан сиһилии кэпсииллэр. Туспа анал стендэ киэҥник сырдатар биһиги биир дойдулаахпыт Аммосов Василий Афанасьевич олоҕун. Кини сэрииттэн кыайыы-хотуу көтөллөнөн эргиллибитэ, айымньылаах олоҕу олорбута. Аҕа дойду сэриитин ветерана Аммосов Василий Афанасьевич бэйэтин нэһилиэгин аатын республикаҕа ааттаппыт бастыҥ отбаайааччы этэ. Манна эһиги кини ситиһиилэрин кэрэһэлиир кубоктары, вымпеллары, грамоталары, за подготовку чемпиона мэтээли көрөҕүт. Ону таһынан Василий Афанасьевич сэрииттэн илдьэ кэлбит хаартыта, германскай уонна венгерскэй харчылара дьон интэриэһин тардар. Музейга сэрии ветераннарын уонна өлбүт буойуттар тустарынан элбэх ахсааннаах ахтыылар, анкеталар, паапкалар, хаартыскалар хомуллан тиһиллэн сыталлар. Хас биирдии сэрии ветераныгар анал паапка баар. Паапкаҕа ветеран бэйэтин автобиографията, ахтыыта, олоҕун көрдөрөр хаартыскалаах альбомнара бааллар. Онтон сэрии толоонугар өлбүт буойуттарга эмиэ биирдиилээн паапкалар бааллар. Манна кинилэр анкеталарын толорбуттар кэргэттэрэ, оҕолоро, аймахтара. Бу баар бары матырыйаалларга олоҕуран, ирдиир үлэлэр түмүктэрин хомуйан, Кыайыы биэһин сылын көрсө музейга Улуу Кыайыы биэһин сыла стендэ быыстапка оҥоһуллара былааннанар. Сэрии уонна тыыл ветераннарын кытары оскуола оҕолорун, нэһилиэк олохтоохторун көрсүһүүлэрэ муус устар 10 күнүттэн ыам ыйын 9 күнүгэр дылы былааннаахтык ыытыллыа. Бу хомуллубут ахтыылар, анкеталар, биһиги дьолбутун уһансыбыт сэрии кыттыылаахтарын туһунан кэнэҕэс кэлэр ыччакка үтүө өйдөбүл буолан үйэ-саас тухары хаалыахтара. Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии уоттаах толооҥҥо сылдьар биһиги биир дойдулаахтарбыт бэйэлэрин төрөөбүт дойдуларыгар, ийэлэригэр, аҕаларыгар, аймахтарыгар үгүс суруктары ыыталаабыттара. Ол суруктартан билигин сахалыы буолан хаалбыт суруктар бэрт бааллар. Ол иһигэр Николай Алексеевич Аммосов 1945 сыллаахха тохсунньу сүүс күннээҕи суругар маннык диэн суруйар. Сэриилэһэр армияттан армия байыастара уонна офицердэрин бөлөҕүттэн саха норуотугар бойобуой красноармейскай эҕэрдэни ыытабын. 1944 сыл тохсунньу сүүс күнүгэр Минскэй ойуурга кыргыһыы буола турар сиригэр Бэйэм биир дойдулаахтарбыттан сурук ыллым уонна кинини красноармеецтар, офицердар миитиннэригэр ааҕан биэрбитим. Ыраах Саха сириттэн кэлбит сурук саха норуотун килбиэннээх дьыалалары уонна кини фроҥҥа көмөтө кыргыһыы кыргыһыыга тиийээри турар байыастары уонна офицердары улаханнык өрө көтөхпүтэ. Кыргыһыы бириэмэтигэр итинэн сибээстээн биһиги сүүһүнэн нэһилиэнньэлээх пууннары босхолоотубут. Десна уонна Суос өрүстэри туораатыбыт. Ийэ дойду иннигэр мин бойобуой үтүөлэрбин правительство үрдүктүк сыаналаата. Немецкэй фашистскай талабырдьыттары кытары кырыктаах кыргыһыыга командование сурудаҕын үөрдүк толорбутум иһин икки төгүл хорсунун иһин медалынан наҕараадаланным диэн ити суруйар. Николай Алексеевич Аммосов 1941 сыллаахха Саха уобаластаах партийнай тэрилтэҕэ үлэлии сылдьан Москваҕа үрдүкү партийнай оскуолаҕа барбыта уонна онно сылдьан ити сэрии ааманныы күнүттэн сэриилэһэр армияҕа кыттыбыта. Сэриигэ сылдьан Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии иккис степеннээх уордьанынан наҕараадаламмыта. Уонна хомойуохпут иһин, Николай Алексеевич Аммосов 1944 сыл кулун тутар үс күнүгэр Гомельскай уобалас Краснова диэн дэриэбинэҕэ сырдык тыына быстыбыта. Биһиги иккис биир дойдулаахпыт Иннокентий Егорович Пестряков сэрии толоонугар сылдьан төрөппүттэригэр маннык суруйан турар. Күндү төрөппүттэрим Егор, Ульяна дорообото тутуҥ. Сэриилэһэр армияҕа инники кирбиигэ сылдьан суруйабын. Пока тыыннаах, тыыннаахпын, доруобайбын. Күндү төрөппүттэрим соторутааҕыта быраатым Никифор туһунан иһиттим. Кини 1944 сыл атырдьах ыйын бастакы күнүгэр Польша сиригэр немецкэй фашистскай талабырдьыттары утары охсуһа сылдьан Краснов куорат таһыгар өлбүт. Күндү төрөппүттэрим, Көстөкүүн өлбүтүн туһунан сураҕы истэн баран, мин наһаа долгуйбутум, олох тоҕолуу ытаабытым. Билигин быраатым Никифор өлбүтүн истэн бараммын хомойуубуттан, испиттэн саҥам тахсыбат. Эһигиттэн, төрөөбүт дойдубуттан сурук ылбатаҕым ыраатта. Суруйуҥ, көрсүөххэ диэри диэн ити суруйар. Никифор Егорович Пестряков ити Иннокентий Егоровичтыын бииргэ төрөөбүт дьон иккиэн Аҕа дойду сэриитэ хорсун олоҕу хорсун кыргыһыыга киирсибит дьоннор. Иннокентий Егорович старшай лейтенант званиелаах кини сэриигэ сылдьан хорсун сэрииһитин быһыытынан Кыһыл Сулус орденынан уонна Аҕа дойдуну көмүскүүр сэрии орденынан наҕараадаламмыта. Оттон быраата Никииппэр эмиэ Аҕа дойдуну көмүскүүр сэрии иккис степеннээх орденынан наҕараадаламмыта. Кинилэр иккиэн сэрии толоонуттан эппит курдук эргийбэтэхтэрэ. Үһүс турук мин бииргэ төрөөбүт убайбыттан Рабукин Николай Егоровичтан 1944 сыллаахха муус сүүрбэ күнүгэр суруйбут суруга кэлбитэ. Кини онно сэриигэ баран иһэн адьас аҕыйах тыллаах суругу буолбут тыаһыйбыт. Таптыыр дьонум дорооболорум, мин сылдьыым уонна доруобуйам кэминэн, ол аата ыарырҕаттым, сүрдээҕин сэрии толооҥҥо сылдьан сылдьыыттан улаханнык эмсэгэлээтим. Манна сайына хайыы-үйэҕэ кэлэн эрэр, ол аата куһун тутарга хаар суох буолла. Ол курдук куһу кулун тутар 21 күнүгэр манна көрдүм. Онтон ыла куруук куһу көрөбүн. Билигин биһиги бөлөҕүнэн баран иһэбит. Сэрии чааһа биһиги аттыбытыгар чугас баар, тыаһа-ууһа барыта иһиллэ турар. Мин эһигиттэн сурук туппаккабын сүрдээхтик хомойобун. Мин баҕарабын үчүгэйдик олороргутугар. Мин аадырыһым Полевой почта 040 10 М диэн. Ити мин быраат убайым сүрдээх булчут, оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан бастыҥ хайыһардьыт, сүрдээх атлет, фотограф киһи этэ. Ол иһин армияҕа баран сэрии толоонугар 1943 сыллаахха атырдьах ыйыгар өлбүтүн туһунан мин армияҕа сыттахпына биллэриитэ кэлбитэ. Ити курдук элбэх биир дойдулаахтарбын кытта суруктар кэлбиттэрэ. Ону ити үөһэ эппитим курдук ол суруктар биһиэхэ кыайан сохранение буолбакка хааллылар. Ол гынан баран биһиги музейбытыгар ол бу кинигэлэргэ тахсыбыт кинилэр суруктарын, ахтыыларын уонна кинилэр тустарынан билэр дьоннор суруйууларын биһиги мунньаммыт бэйэбит музейбытыгар төһө кыалларынан көмсө сатыыбыт. Мин итинэн сибээстээн сэриигэ сылдьар бэйэбит дьоннорбутугар ыытар суруктарбыт биһиэхэ биллэн турар суохтар. Ол суруктар ис хоһоонноро биллэн турар немецкэй фашистары кыайыы туһугар күүскүтүн харыстаабакка килбиэннээхтик охсуһуҥ диэн суруйбут буолуохтаахпыт. Биһиги нэһилиэктэн сэрии толооҥҥо 170 киһи баран өлбүтэ, кыттыбыта. Олортон 103 киһи сэрии фронугар охтубуттара. Биэһэнчэ киһи миэстэлэригэр баар ыытылланнар эргийэн кэлбиттэрэ. Кинилэр ааттарын үйэтитэр биһиги ытык иэспит, Билигин бу Улуу Кыайыы диэн сыла буоларынан сибээстээн, буолаары турарынан сибээстээн, биһиги нэһилиэккэ туох үлэлэр ыытыллыбыттара уонна билигин ыытыллалларый диэн ону кылгастык билиһиннэриэхпин баҕарабын. Биһиги нэһилиэккэ урук Хамдалга, Уус Күөлүгэр уонна Нэлэгэргэ Аҕа дойду сэриитигэр барбыт буойуттарга аналлаах үс пааматынньык туруоруллубута. Ону тэҥэ сэргэлэр Үөдүрүкүгэ, Балаҕаннаахха туруоруллубуттара. Итиигэн ону таһынан гражданскай сэрии саҕана буолбут событиеларга сөп түбэһиннэрэн Хатыҥнаах сайылыкка гражданскай сэрии разведчиктара көрсүһэн, сэриилэһэн ааспыт, ытыалаһан ааспыттарыгар өйдөбүнньүк памятник обелиск оҥоһуллубута. Ону тэҥэ Кырталга Кокоямов Николай Николаевич биһиги нэһилиэкпит биир биллиилээх Саха Республикатын биир биллиилээх киһитигэр эмиэ обелиск памятник обелиск памятник туруоруллубута. Быйыл Улуу Кыайыы диэн сыла туоларынан сибээстээн Хабарыкка уонна Балаҕаннаахха памятниктары тутууга кэпсэтии бара сылдьар. Ол Хабарык диэнэ үлэтэ барар кыахтаах, сээкэйэ араас тэриллэрэ солуну олохтоохтор булан оҥорорго быһаарыла сылдьаллар. Балаҕаннаах иһин олохтоохтор эмиэ оннук ылыныахтара диэн этиэххэ наада. Ону тэҥинэн сайын бу Улуу Кыайыы диэн сылга сибээстээн урукку армия барбыт дьоннор үлэлээн олорон ааспыт сайылыктарынан миэстэлэринэн ыһыахтары атаарыы барыахтаах. Ол ыһыахтарга өйдөбүнньүк ким олохтоохтор хайдах тэринэллэринэн өйдөбүнньүк памятниктар, сэргэлэр уонна суруктар оҥоһуллуохтара. Онно билигин үлэ кэпсэтии бара сылдьар уонна армия баран өлбүт дьоннор хаартыскаларын хомуйуу, кинилэр тустарынан өйдөбүнньүктэри, ахтыылары суруйуу биһиги музейбытыгар барыта кэпсэтиллиэҕэ диэн былаанныыбыт. Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Билигин биһиги Кыһыл Сулус Ленин орденнарын кавалерыгар, нэһилиэк бочуоттаах гражданиныгар Аммосов Дмитрий Федорович дьиэтигэр кэлэн олоробут. Аммосов Дмитрий Федорович тоҕус оҕо амарах аҕата, 31 сиэн тапталлаах эһэтэ. Кини олоҕун аргыһынаан Пелагея Михайловналыын бур-бур буруо таһааран ыал буолан олорбуттара быйыл биһан сэттис сылын туолар. Билигин Дмитрий Федоровичтан бэйэтин бойобуой сыыларын туһунан интервью оҥорорго көрдөһүөҕүм. Мен 1941 сыллаахха сэрии буолбутун кэннэ биир ый буолан баран Атырдьах ый маннайгы уоһаллан оройуонуттан 37 буоламмыт кылааны кэккэтигэр ыҥырыллан фроҥҥа атаарыллыбыт. Бу биһи барыбыт оройуонтан аан маннайгы барыыта. Онон биһини атаараннар райком секретара Данилов Бүөтүр Баһылаевич уонна райсовет председателэ Михалкин Афанасий Петрович тыл этэннэр миитин оҥорон биһигини атаарбыттара. Онно барааччылар ааттарыттан харда тылы мин оччотооҕу комсомол чилиэнэ этим. Онон эн эт диэннэр ол табаарыстарым эппиттэр мин ылынаммын трибунаҕа таххан да тыл эт. Ойон үлэлээн киллээччилэрин бу Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриигэ биһи дойдубут ыар күннэрэ үөскээбит үөскээтилэр диэн биһи олохпутун улахан хаһан да буолбатах ынырык балаһыанньа үөскээтэ. Онон туох баар сэбиэскэй дьоннор, ол иһигэр биһиги оройуоммут үлэһит киллээччилэрэ биир киһи курдук бары биир ньыма сомоҕо түмсэҥҥит тыылга кыайыы туһугар туох баар күүскүтүн харыстаабакка үлэлээн диэн. Оттон биһиги бу Кыһыл Армия кэккэтигэр ыҥырыллыбыт дьоннор Ийэ дойдубутун чиэһин, көҥүлүн, күнү суолун чиэстээхтик көмүскүөхпүт, немецкэй фашистскай талабыт диэктэри урусхаллыыр туһугар туох баар күүспүтүн охпутун харыстаабакка олохпут тиһэх күнүгэр дылы охсуохпут диэн андаҕар биэрэн барар. Биһи 1941 сыл атырдьах айан ортотун диэки Алтайскай кыраайга Бийскэй куоракка 96 запасной полка онно курсу барбыппыт. Ол кэнниттэн ахсынньы ыйга 1941 сыллаахха биһигини фроҥҥа таһаарбыттара. Бу 272 стрелковай полка биһи иккис минометнай ротаҕа мин түбэспитим. Онно сахалартан биһиэхэ бу полка 106 киһи баар этэ. Биһи бойобуой сэбилэниини Москва куоракка үс хонук устатыгар ылбыппыт. Онно Москва куораты иккитигэр немецтэр буомбалаабыттара икки түүнүгэр, только биһигиттэн ыраах түһэрбиттэрэ. Биһи буоллаҕына онно вагоҥҥа хааттара сытар этибит. Түүн буоллаҕына наар сэппитин сэбиргэлбитин ылабыт, күнүс буоллаҕына дьэ вагоммутугар саһан хаалабыт. Ити курдук айаннааммыт биһи дьэ Москва сэбилэнэн бараммыт киин Калинин куораттар тастарынан өстөөҕө эккирэтиһэммит хотугулуу арҕааҥҥы кураҥҥа тиийбит. Ол баран истэхпитинэ бу Биһигини бу Битва Москвы диэн Москва иһин бу сэриигэ бу кинигэ 516 страницатыгар кулун ыйга кулун тутар ыйга быһыылааҕа. Биһигини хаартыскаҕа түһэрбиттэрэ бу. Бары манна биһир дүөнньэбит дьонноро бу сынньалаҥ кэмигэр айаннаан иһэммит уот отто турарбытын бу түһэрэн ылбыт. Онно мин билимнэ хаалбытым, оппото корреспонденткаларын хантан билиэхпиний, уоппун кытта будьуктааппытым. Оҕолорум балла миигин дьэ бу эн хотугу дойду киһитэ уоту үчүгэйдик оттоҕун, түргэнник уматаҕын диэннэр бахаар уулааммыт, начаас иһэ охсооробут ити уот умата көтөрөн буоллаҕа. Бу чуолкай олох. Ити кэнниттэн биһиги хас да нэдиэлэ ый курдук сылдьаммыт хотугу арҕааҥы фроҥҥа аны кубулуйбуппут. Дьэ манна өстөөх Старай Руссо оройуонугар туох да сүрдээҕин бөҕөргөтүммүт этэ Демянскай уонна Старай Руссо оройуоннарыгар. Демянск Старай Руссеккаттан Великая Сыала диэн дэриэбинэни бэйэ босхолооһуҥҥа мин кырыктаах кыргыыларга сылдьыбытым уонна ити Калинин киин куораттар тастарыгар итиннэ көрдөхпүнэ туох даҕаны сүүһүнэн дэриэбинэлэри ньиэмэстэр олох урусхаллаан күл көмөр оҥорон барбыттар. Сэрии буолбут сирэ. Оннук ынырык этэ. Манан биһиги сүрдээҕин хараастан, долгуйан, өстөөхтөн маннык ынырыктаах алдьатыыны, кэһэтиини, өлүүнү-сүтүүнү Иэстэстэхпинэ сатаныыр диэн биир өйгө санааҕа киирбиппит. Иэстэрэргэ. Дьэ онон бу Демянскай куорат таһыгар өстөөх 16 саанньатын төгүрүктээһиҥҥэ биһиги чааспыт сылдьыбыта. Бу Бэликэн сыала диэҥҥэ биһи чааспыт киирэн бу дэриэбинэни ыламмыт биһи онно олордохпутуна өстөөхтөр күн аайы 6 биэһини самолетунан ынырыктаах буомбалааһын оҥорбуттара. Инньэ гынан бу дэриэбинэни эмиэ үнтү буомбалаан үнтү уматан иһэннэр биһи үс күөх хонон бараммыт чугуйан биэрбит. Чугас соҕус. Лабаадырыс биэрэгэр онно киирэммит укрепление оҥостон онно өстөөҕү тохтоппуппут. Ити күүрүктээх кыргыһыыларга сылдьаммын мин кун тутарый бүтэһигин диэки бастакы араанньы буолуубун чэпчэкитик контузия да буоллум, араанньы да буоллум. Онно миигин кыратык эмкэ Осташково диэн куоракка фронтовой куоракка эмкэ ыттым. Ол сытан бараммын эмиэ ый аҥара курдук буоллум духуоптуу. Эмиэ иккиһин фроҥҥа бардым. Иккиһин түөрт ахсыс биригээдэҕэ эмиэ Старай Руссо оройуонугар ити Демянск икки Старай Русскай Арамусовский коридор диэн алдьархайдаах онно сэрии барбыт сирэ баар эбит. Кэлин устуоруйаттан ону билэбин. Ол Арамусово диэн дэриэбинэнэттэн ньиэмэстэр биһиги илииттэн илиигэ хас да төгүл киирэ сылдьыбыт дэриэбинэ. Дьэ манна мин алдьархайдаах өлүүнү-сүтүүнү көрөн турабын. Траншея иһэ буотун биһи да саллааттарбыт ньиэмэстэр даҕаны ап бөҕөлбүтэ, тааҥка сэп-сэбиргэл боҕумайбыта, туох даҕаны буотун урусхал дойдута. Тыата буолла бүттэ уһуох гына үнтү буомбалана үнтү ынырык бөҕө эстэн алдьатан кэһээтэ. Туох да дьаабы урусхал буолбут дойду. Баатар ээ, Баларамусова диэн этэ. Манна кыһын өлбүт дьоннор ол сайын биһи ыам ыйын ахсыс күнүгэр дылы ону сэриилэспиппит. Онуоха дылы сыталлар этэ. Хонуу көҕөрөн, халлаан итийэн, онно буолла ол кыһын өлбүт дьоннор ньиэмэстэр даҕаны биһиэннэрэ да кыайан хараллыбакка ыппыттара. Онтон ыам ыйын аҕыс күнүгэр дьэ алдьархайдаах эмиэ буомбалааһын артиллериянан ытыы буолла. Онно эмиэ хас да түүннээхпин сылдьан сэриилэһэн. Маны онно дьэ иккиһин ыараханнык араанньы буоламмын онно күнүс дьэ санитардар миигин санбаакка таһаардылар, онтон тыылга таһаардылар. Дьэ ити сэриилэһэн бүттэҕин, онон 1904 дьэ биир төрдүн биир сыл ахсынньы иттэн 1942 ыам ыйын аҕыс күнүгэр диэки пуруоҥҥа сылдьыбытым мин. Онно дьэ кыайыы диэ. Бэт ахсааннаах этэ, үксэ кыаттарыы иҥин, ону хайдах гыныахпын өссө сылдьар Килиэн барыы диэн иҥин диэн туох даҕаны түбэлтэ баһаан элбэх этэ. Сорох күн кинилэр төгүрүктүүллэр, сорох күн биһи кинилэри төгүрүктүүбүт. Сорох нэдиэлэһыыбыт, сорох нэдиэлэһаабаппыт. Ас кэллэҕинэ хотон буотун тыыны биир гына тарда иһэллэр буолаллар старшиналар, онтон буол нааһалаҕын хороҕор буола олох таһа быһа нэдиэлэ тоҕоро аспыт бүтэн хаалар. Дьэ өлбүт дьонтон ону-маны хасыһыы буолар. Чэп-чэбиргэ ол форуҥҥа тиийдэххэ буолмай. Онтон төһөнү баҕарар киһи кэбиһэргэ ылынар этэ. Онтон бу госпиталга сытан бараммын 1943 сыл саҥатыгар дойдубар эргиллэн кэлбитим, инбэлиит буолан. Кэлээт да дойдубар үлэлээбитинэн бардым, туох даҕаны онно икки күн өрөөтүм тугу, өрөөбөтүм быһыылаах. Онон сэрии кэнниттэн дойдубар я бу төрөөбүт нэһилиэкпэр 42 сыл үлэлээтим. Онтон пенсиятах кыахпар диэти биригэдьииринэн, холкуос председателинэн, управляющайынан, совет председателинэн пенсиятаххар барылла онно 15 сыллаах манугайбытым. Аны пенсиятахха барамын уолу икки кадровай булчут быһыытынан диэнэ уонна Сардаҥа колхуоска кэллэ. Онон барыта биэһэнтэн тахха сыл устатыгар мин бу төрөөбүт нэһилиэкпэр туох баар күүспүн харыстаабакка үлэлээтим. Бу эмээххин биһи 1938 сыллаахха оруобуна быйыл биэһэн сэттэ сылбытын туолабыт ыал буоллубут. Тоҕо оҕолоохпут ити Андрей Александр Андреевич эппитин курдук 35 сиэннээхпит, 14 ыал буолла буоллубут, сиэттэрбит ыал буолла Сиэттэрбит үрдүк үөрэҕи бүтэрдилэр, сорохтор быраас буолла, сорохтор лүөччүк буолла. Дьэ араас идэлээх дьоннор онно барыта бааллар. Ветбыраас диэн иһин диэн бары чэ тус-туспа араас уруйаттарга билигин үлэлии-хамсыы олороллор. Онон мин оттон бу олорбут олохпор 77 хаары быйыл бүтэрэбин. Банаакамминаан иккиэ, кэргэмминаан. Онон биһи бэйэбитин дьоллооҕунан ааҕынабыт. Кэҥиэ дойдубутун, бытыраабыт дойдубут саҕа таптыырбыт суох. Хайаан даҕаны кини, бу кини буоругар үктэнэн олорорбут тухары, кини салгынынан тыынарбыт тухары бу бэйэбит үлэлиир баҕалаах. Үлэлии олорор билигин даҕаны. Сайын олордуубут, сүөһү ииттэбит. Билигин син билигин бу үүнэр кэмҥэ оттон ыал сүөһүлээх астаах буоллаҕына оччоҕо эрэ остуолугар астаах буолар. Билигин сүөһүтэ суох киһи хайдах мин ыарахан балаһыанньаҕа олоруо түбэһиэ дии Онон мин дьэ бүлүүнү кыайарым тоҕоро оҕолорбор, сиэттэрбэр өттө көмө көмөлөһөбүн. Сиэттэрбэр оҕолорбор билигин илиибитин биһи ууна иликпит олох. Хата кинилэргэ биһи көмөлөһө сатыыбыт туох кыалларынан аһы-үөлү кэлэн ылаллар, барыллаллар, онно үрдээн үөрэбит. Ээ сатыы ылан бараллар. Ол сүрдээх үчүгэй. Онон дьэ биһи династия билигин күн-түүн үүнэ турар. Өссө даҕаны бу сиэттэрбит билигин биир сиэммит быйыл эмиэ кэргэн барда. Быйыл университеты бүтэрэр быраас кыыс сиэним Мамосов Михаил Дмитриевич кыыһа Аайа Мосова диэн эмиэ кэргэн барда. Тоҕо ордук олох салҕанан бара турар. Онон мин ыччаттарга туһаан тугу этиэм бу Кыайыы бырааһынньыгынан сибээстээн ыччаттар биир түмсүүлээх буолуохтарын наада. Билигин. Билигин кэмҥэ эйэлээх буолуохха наада. Туох баар ыарахаттартан чугуйумуохха наада. Үлэни хаста үлэлиэххэ наада. Үлэлиир эйэ билигин олорор кыахтаах. Үлэлээбэт буоллахына бүттэҕин ол дии. Онон бэйэ-бэйэҕитин көмөлөсүһүн, бэйэ-бэйэҕитин өйөһүн, бэйэ-бэйэҕитин хаһан даҕаны ытыктаһын, онно хардары-таары көмөлөсүһэн биир өйүнэн-санаанан ыччат үлэлээтэҕинэ, ыччат хайа баҕарар ыарахаттары кыайар кыахтаах. Билигин ырыынакка. Дьэ уонна бу биһиги сэбиэскэй норуоттар бүтүннүү биир киһи курдук турунаммыт тыылга даҕаны, фроҥҥа даҕаны биир киһи курдук, биир дьиэ кэргэн курдук охсуһан, сэриилэһэн киниэмэскэ фашизмы кыайбыппыт уонна бүтүн Европаны өссө босхолообуппут. Босхолообута Сэбиэскэй Армия. Оттон күн бүгүн бу биһиги үбүлүөйбүтүн ылар күммүтүгэр доҕоттоор, дьэ иэдээн, киһи билбэтэх баҕайыта буолла. Нуучча норуота аны бу бэйэтин кытта тэбис-тэҥҥэ көмөлөспүт немецкэй фашизмы утары охсуһан охсуспут. Онно туох баар күүстэн-уохтан бүтүннүү охсуспут Кавказ быччасинээлэрин кырган эрэр. Бу олох хараҥа быһыы буолла. Киһи кулгааҕа хараҕа баппат быһыы. Россия бу маны олох бэрт түргэнник тохтотуон наада дии. Биһи кырдьаҕас көлүөнэлэр бу хаан тохтуулах бу алдьархайдаах чэчинээни кыргыыны буотун утарабыт. Буотун бүтүгэ оһох быыдаҕыт. Аан дойду прогрессивнай киһи аймаҕар даҕаны биһиги буотун куоҕан быһыыга тиийдибит, үбүлүөйбүтүгэр кэлэн. Билигин туох дииллэрэ биллибэт. Араас өйдөөх-санаалаах дьоннор бааллар. Араас дойдуларга. Дьэ онон мин баҕарыам этэ бу бу сэрии олох буолбатын диэн бу сэрииттэн ордук алдьархайдаах алдьатыылаах туох даҕаны суох. Сэрии олох буолбатыгар баҕарабын. Ханнык да түбэлтэҕэ. Барытын эйэнэн быһаарсыахха. Эйэнэн, сүбэнэн. Оччоҕоттон туох баар ыарахаттара биһиги барытын туоратар кыахтаахпыт. Билигин олох сайдыыта сүрдээх улахан. Билигин тиэхиньикэ бөҕө сайдан, дьон бөҕө өйө-санаата сайдан. Оттон сүрдээх ыччат билигин дьиҥинэн үчүгэйдик салайар буоллар, үчүгэйдик уруулуур буоллар, ыччакка күүс баар. Ыччат хайа баҕарар билигин үчүгэй олоҕу толору олорор, ону толкуйдуур, ону кыайа сатыыр кыахтанна диэн мин. Сонно биһиги бэдэр кырдьаҕас көлүөнэлэр кырдьык үс көмө буола сатыахтаахпыт, өй-санаа охсуохтаахпыт, сүбэлиэхтээхпит, төһө күүспүт кыайарын оччо кинилэр үчүгэйдик олороллорун туһугар сүбэ-ама биэрэн туруохтаах. Ити баһыыбаларым бу кэлэһэн дьибиккитигэр. Дмитрий Федорович, кэпсээн кэтиһин быһабалыаххайын Дмитрий Федоровичка. Баҕарыахпыт эһиэхэ дьиэ кэргэҥҥитигэр, оҕолоргутугар, сиэттэргитигэр саха салгыныныы ыраас кытаанах доруобуйаны, айымньылаах үлэни, тус олоххутугар дьолу-соргуну.